Tutmonda Esperantista Junulara Organizo prezentas Vetveturaj aventuroj. Vojaĝ ekiras mi, ĉio en dorso sak. Kongres jam finiĝis, antaŭ mi longa tag. Amik post renkontiĝ revenas hejmen for. Eku al nova viv, mi ne plu volas esti sen hejmo. La petveturaj aventuroj tuj. Iris en map mi certe vidos pli. Festivaloj, volontuloj en ofisej. Teo donis celon al mi. Teo donis celon al mi. Voldom, volontulus, nova hejmo por mi. Studi mi ne volas, labori eĉ malpli. Poste, kion fari, ni vidu post la jar. Teo protektas min, ĉar mi estas la nova volontulo. Petveturaj aventuroj tuj. Iris en map mi certe vidos pli. Festivaloj, volontuloj en ofisej. Teo donis celon al mi. Teo donis celon al mi. Oh, saluton! Kien vi iras? Saluton! Mi vojaĝas al Ralovalo festivalo en Grislando. Mi esperis trovi buson al Riparingen, sed ŝajnas, ke ili vere maloftas en dimanĉoj. Yes, mi comprenas. Fakte, tio estas ĝuste la direkto kien ankaŭ mi iras. Ĉu vere? Ĉu eble ankaŭ vi povus veturigi min? Kompreneble, mi ĉiukaze jam bruligas la benzinon. Vi vere savas min. Okay. Nege, estus zorgema. Estas pli agrable veturi kun alia persono. Dankegon pro la veturado. Mi estas Judith. Kaj mi estas Ron. Do, kion vi faris en la kongreso? Kial vi aliĝis? Bone, mi ne havi specifan kialon por aliĝi. Mi ŝatas vojaĝi kaj mi parolas Esperanton. Do, monda kongreso en mia propra lando estas ja bona ŝanco por sperti esperantistan kulturon. Mi konsentas. Mi ŝategas Esperantujon, ĉar eblas renkonti homoj de la tuta mondo. Kaj kiu estas la plej interesa homo kiun vi renkontis dum la kongreso? Estis tiom da homoj. Ekzemple, mi memoras unu viron, kiu ludis la ukulelon kaj kantis en tokipono. Do ni muzikis kaj kantis kune la tutan nokton. Tio ŝajnas kiel tre interesa sperto. Ĉu tial vi eklernis Esperanton? Mi ĉiam interesiĝis pri lingvoj, sed mi ne vere estis bona lernanto. Kaj tiam mi aŭdis pri Esperanto, pri ĝia idealo kaj kiom facila ĝi estas, kaj mi neniam bedaŭris. Ah, bele. Mi mem eklernis ĝin, ĉar mi havis tro multe da libera tempo dum mia pasinta somero. Do, kiaj estas viaj planoj post la Ralovalo festivalo? Mi iĝos nova volontulo de Teo. Kio ajn tio signifas? Do via vojaĝo finiĝas en Turistano, ĉu ne? Jes, ja, sed mi havas ankoraŭ 2 semajnoj por atingi Turistanon. Kaj vi? Kion vi faras? Ĉu vi studas aŭ laboras? Mi ankoraŭ studas juron.
Mi prescau finis mian studadon kai mi jam ricevis laboran proponon. Do tio estas mirinda. Yes, sed mi ne certas ĉu mi vere volas eniri en la juran profesion aŭ ne. Ja estas tiom da aliaj aferoj por vidi kaj esplori en la mondo. Kial vi faris la studadon, se vi ne ŝatas la profesion? Mi ne scias. Mi simple estas bona je studado kaj farado de ekzamenoj, mi supozas. Ĝis nun en mia vivo mi ĉiam miris de ŝtupo al la sekva ŝtupo, sen vere rigardi al la tuta plano. Oh, pardonon, iu vokas min. Alô? Sim. Não, tudo bem. Certo. Beijo, benzinho. Kiu estis tiu, kiu vokis vin? Ron? Mi non stiras mian auton, ni parolu poste. Mi non stiras mian auton, ni parolu poste. Kial vi ruĝiĝas? Simple mi varmiĝas. Kiu vokis vin? Nur mia patrino. La tagoj ĉi tie estas tiom varmaj, ĉu ne? Mi aŭdis, ke tagoj en Turistano estis eĉ pli varmaj ol ĉi tie. Ĉu vi havas koramikon, kiu vin atendas? Ĉu vi havas koramikon, kiu vin atendas? Ne eĉ ne demandu tion, nun ne gravas. Mondo antaŭ mi liberecon havas. Mi tiam antaŭĝojas esti volontulo de Teo. Oni diras, ke volontuloj laboras tre diligente. Volontulado, tio ŝajnas interese. Ĉu vi volas volontuli? Tute mi ne certas. Ĉu vi volas volontuli? Tute mi ne certas. Ĉio tro rapidas, lasu min prefere. Mondo min atendas, iru mi libere. La auto estas tiom varma. Ni trovu riparejon. Ni devas trovi riparejon. Ĉi tiu estas bonega aŭtoriparejo. Ili antaŭe faris mian kontrolon. Kaj ŝajne estas novaj vizaĝoj ĉi tie. Vi parolas Esperanto. Mi ne aŭdis tiun lingvon dum iom da tempo. Kaj mi neniam renkontis esperantiston en ĉi tiu aŭtoriparejo. Mi ĉiam estis fascinita de Esperanto. Mia kara patro, restu ilin paco, instruis ĝin al mi. Por mi tiu lingvo de espero kaj unueco. Rakontu, kio alportas vin ĉi tien? Tuta bonŝanco. Malbonŝanco pri la aŭto evidente, sed mi kun Ron veturas de junulara kongreso kaj mi survojas al Ralovalo festivalo, kie mi deĵoros kun aliaj esperantistoj. Festivalo kun esperantistoj? Mi volas aŭdi ĉion de vi. Vi ŝajnas esti vojaĝema kaj inteligenta virino. Sed ni vidu, kio okazis kun via aŭto. Yes, pri la aŭto. Mi ŝoforis normale en la aŭtovojo, kiam subite la motortemperaturo iĝis orgige alta. Kaj kiam mi haltis, eĉ fumo eliris el la motoro. Mi ja iomete malfruas por la ĉiujara kontrolo. Mi certas ke tio estas bone. Do, kiel vi ne sidiĝu kaj mi kontrolos la aŭton. Okay, dankon. Ron, mi sentas min iom malbone. Verŝajne vi simple volis veturi hejmen kaj ripozi post la kongreso,
Kaj nun vi havas problemojn kun via auto. Ĉu restas sufiĉa da mono post la kongreso? Mi devos havi sufiĉe. Krom se iel necessus enmeti tutan novan motoron aŭ io tia. Kaj persone mi bone riposis dum la kongreso. Mi ĉefe plaĝumis kaj tabloludis. Jes, ja, plaĝoj belis. Mi ne sufiĉe profitis de ĝi. Тітка його трясся. Шайтан беднепесний. Ron, kio se la problemo kun via auto estas pli serioza? Mi sentus min kulpa lasi vin ĉi tie kun panea auto, sed mi ja devas pensi pri miaj planoj. Ne zorgu, la riparisto jam diris che tio ne estas serioza. Kaj poste per la riparita auto mi povas ŝofori vin al la stacio aŭ al alia loko. Ja ne estas mia kulpo ke sinjoro Motoro subite decidis ekfumi. Mi ne kulpigas vin, sed eble, se vi ne maltrafus autokontrolon, ni nun ne estus en tiu ĉi situacio. Bone. Mi pardonpetas che mi ne estas tiel perfecta kiel vi, Judith. Eble vi ne devus petveturi kun mi kaj tuj piediri ĝis la festivalejo. Pardonon, mi ne intencis diri Do, che... signoro, la covrilo de la carburatoro estas en kelkaj pecoj. Ni bezonas mendi la novan parton por ripari ĝin. Bone, kiom tio daŭros kaj kiom ĝi kostos? Do, la peco kostos 40 plus la laborkosto, kaj mi mendos la pecon, ĝi venos kelkaj tagoj maksimume. Post kelkaj tagoj, mi ja diris, ke mi ne atendu vin. Mi serĉos busalteon. Ne. Mi volas diri che ĉu iel Ĉu eblas ĉio ke... estas bone? Ne, ĉio ne estas bone. Mi volis veturi al Ralo-Valo festivalo, sed nun mi estas blokita en tiu ĉi hazarda aŭtoriparejo en tute nekonata urbo. Do, kiel vi ne prenu la trajnon? La stacio estas malpli ol kilometro de ĉi tie, kaj ĝi alvenos tien ĝustatempe. En kiu direkto? La riparisto pravas, la stacio estas en tiu direkto. Ĝuste tion mi volis diri, sed vi tuj komencis paniki kaj foriri. La trajno ankaŭ estas mia plano. Via plano? Por kio? Tio estas la alia afero kiun mi volas rakonti al vi. Se vi ne kontraŭas, mi volonte akompanus vin en via vojaĝo. Mi ĉiam volis partopreni grandan muzikfestivalon, kaj ŝajne restos al mi iom da mono por pagi la trajnon. Yes, ni pranu la trajnon. Ni? Yes, ni triope venu al Ralo-Valo festivalo. Sed ĉu vi ne devas ripari mian aŭton? Miaj kolegoj zorgos pri ĝi. Bone, sed kiel vi povas foriri de via laborloko tiel subite? Ĉu vi ne havas devojn? Devojn? Mi estos agrable vojaĝi triope, mi supozas. Kio ajn mi nur volas elveni al Ralo-Valo festivalo. Bonege, kaj anstataŭ la riparisto, vi ankaŭ rajtas nomi min Brian. Kaj mi estas Judith. Do, mi iros paki min aĵojn kaj duŝiĝi, kaj mi renkontos vin en la trajno. Ne maltrafu la trajnon, ni nur apenaŭ ekkonis vin. La trajno al Ralo forveturos de perono 3, fervojo 4. Kie estas Brian? Ni devas forveturi post 2 minutoj.
Evidente la riparisto ne povis forlasi sian laborlokon tiel subite kiel li pensis. Simple hazardas esperantisto sur nia vojo. Sed li povus veturi al la Rallo-Valo festivalo per via riparita auto. Tiel vi havus vian auton, kai li povus partopreni kun malgranda malfruigio. Yes, sed bedaŭrinde ni scias nur lian nomon. Ni eĉ ne povas kontakti lin per telegramon. Kaj fakte pripensu, ni apenaŭ konas lin. Ĉu vi vidis? Li kuras tie ekstere. Li sukcesos. Saluton. Saluton. Kio mi kuris? La riparisto ne volas lasi min. Mi devis kuri. Vi jam pensis, ke vi restos en autoripareo. Ankaŭ mi. Ankaŭ mi. Sed jen mi ci estas kun vi. Do diru al mi, kie ni veturos kaj kiom longe daŭros la festivalo? Vi ja estas stranga riparisto. Kiel eblas tiel subite foriri de via laborloko, kaj tuj al necerteco? La Rallo-Valo festivalo mem estas mallonga, sed volontuloj kutime restas por 2 semajnoj, do kelkaj tagoj antaŭ la festivalo kaj kelkaj tagoj post la festivalo. Mi ege scivolemas, do pardonu mian rektecon, sed kial vi havas nur unu okulon? Ĉu vi nun nur volontulos kaj ne laboros? Kaj vi menciis, ke via patro instruis Esperanton al vi. De kie vi venas? Ĉu vi estas denaskulo? Ĉu vi ne planas reveni hejmen? Atendu. Ŝajnas ke indas iomete klarigi pri mi. Ja mi estas ul, kun sola okul, kun vido pli profunda ol akra trompul. Mi sonĝis flugi en spaco super la tero kaj vekiĝi kun urĝo kaj destino etera. Mia patro mortis kaj mi restis sola, li lasis al mi monojn kaj saĝojn konsolajn. Tra malfacilaj tagoj mi restis kuraĝa, sed mi decidis lasi mian hejmon supraĵa. Prosperi devas ni prosperi daŭre vivi, ni havas nur la vivon, ne grave opinio. Prosperi por esper necesas daŭre vivi, prosperi. Ĉu ni rajtas kanti en tiu ĉi vagono? Neniu ŝildo malpermesas kantadon. Sed ĉu homoj ne ĝeniĝos? Almenaŭ li kantas bele. Ciu matene al ciel mi regardas, renkonti novajn homojn, viva cel mia granda. Ĉar mondo estas unu, ni ne havas plian, lerprem via estas problemo mia. Mi vojaĝas multe kaj konstruas rilatojn, mi estas memstara kun multege da riĉaĵoj. Mi lernis la valoron de team laboro, se esperon havas plu en via koro. Prosperi devas ni prosperi daŭre vivi, ni havas nur la vivon, ne grave opinio. Prosperi por esper necesas daŭre vivi, prosperi. Hej, sinjoro, ne kantu! Homo jam plendis! Jes, mi ĉesos. Dankon! Ja sola mi estis ĝis Ne Esperanto. kantu! Mi ne avertos vin denove! Ja
sola mi estis, gis Esperanton mi lernis, patro diris venu, poste diris gis, oculo ne sufficis por tion antavidi, se tio, kio restas nun, estas. Prosperi devas ni prosperi daŭre vivi, ni havas nur la vivon, ne grave opinio. Prosperi por esper necesas daŭre vivi, prosperi. Prosperi devas ni prosperi daŭre vivi, ni havas nur la vivon, ne grave opinio. Prosperi por esper necesas daŭre vivi, prosperi. Hei, concerto de juveloj post 40 minutoj. Ĉu vi venos? Mi preskaŭ forgesis. Dankon, mi alvenos baldaŭ. Ĝis baldaŭ. Vi estas Alex, ĉu ne? Kiel vi? Yes, kaj se mi ne eraras, vi ankoraŭ estas Brian? Yes, ŝajnas mia nomo daŭre restas sama. Sed kio venigas vin al la Ralovalo festivalo? Mi neniam vidis vin ĉi tie. La sorto gvidis min. Mi havis tut normalan labortagon en la aŭtoreparejo, kiam la sorto venigis al ĝi du esperantistojn, du junajn idealistojn. Jes, mi deĵoris antaŭe kun Ron kaj li rakontis ion similan. Kompata aŭto lia. Sed kio estis via alia akompananto? Judith, ŝi estas mirinda homo, kun koro sur la brust. Mi konfeso, mi iomete enamiĝis al ŝi. Ĉu vere? Interesa situacio, kaj ĉu vi pensas, ke la sento povas esti reciproka? Mi nenion faris por montri tion al ŝi, sed mi esperas, ke kiam mi vidas la oportunon konfesi, mi ne tro timos. Mi ne maltrafu la okazon. Tiu virino malofte aperas. Sed ne forgesu rigardi ĉirkaŭen. Vi estas en la Ralovalo festivalo, la plej freneza loko en la mondo ĉiusemajne. Ĉie estas spontaneaj dancoj, homoj festas, kelkaj trinkas kaj fumas ĉion, kaj imagu, kelkaj eĉ trinkas nealkoholaĵojn. Exemple mi? Mi spektos la mondo tio, kie ĝi vere estas. Sed ĉu vi ne ŝatus, ke la mondo estu kiel Ralovalo festivalo, ĉiuj kune kaj festante? Por unu semajno en la jaro ĝi bonas, sed malfacilus solvi problemojn, se oni ĉiam aŭdus la 3 malsamajn muzikstilojn samtempe. Por mi tia festivala volontula vivo estas preskaŭ ideala. Mi preskaŭ nenion pagas, eĉ enspezas iom per redonboteloj, ĉiuj estas pretaj por amikiĝo, kaj ĉiu tago estas malsama. Yes, ĉiutage koncertoj de aliaj mondfama artistoj. Koncertoj? Ili ja povas esti preteksto por veni ĉi tien, sed mi kutime ne iras. Estas ĉio tro komerca kaj tro amasa. Kaj imagu, oni eĉ ne rajtas porti sian propran seĝon aŭ propran barelon. Barelon? Jes, ja. Antaŭ unu monato mi mendis 50 litran barelon de biero al la adreso de la Ralovalo festivalo, kaj ĝi estis liverita ĝuste kiam mi deĵoris ĉe la pordo. Estis sufiĉe por la tuta semajno. Kaj la plej bona afero estis, ke trejo pagas. Trejo? Kio estas trejo? Transmontara, Esperanta, juneca organizo. Mi volontulis ĉe ili ĝis la pasinta semajno. Mi administris grandan subvencitan projekton, kaj restis iom da budĝeto por interkonaj aktivaĵoj, kaj laŭ mi
bierbarelo bone interconigas. Do post la Ralo Valo festivalo vi estas senlabore, ĉu? Ĉu ni kune vojaĝu kaj trovu mondplibonigajn projektojn? Aŭ ni povas krei propran projektojn? Nu, por mi kutime post iu posteno tui alvenas iu alia. Mi kutime ec ne bezonas au devas serĉi. Iu simple montras ion al mi. Kaj do, mi jam volontulis en preskaŭ ĉiuj organizoj kie eblas. Sed mi fakte ŝatus trovi ion pli longdaŭran. Sed diru al mi, kiel vi ĉiam volis esti volontule? Aŭskultu, mi klarigos. Vivo de volontulado vere plaĉas al mi. Mian viven organizo elspezi volas vi. Helpadas mi vojaĝa viv, ĉiam nova land, volontula viv. Ek alvenonta organizo al nova vivo per train, mia tre valoras scio, utilas ĉie ajn. Kaj amikar postrestas for, mi memoros vin en mia kor. Ne mankas al mi taskoj, sed mankas la certec, ĉu post ĉiuj postenoj restos nur solec. Sopiras mi vojaĝa viv, for de mia land, volontula viv. Ho cara mi, sen pauza viv, quien portos min, volontula viv. La sekva halto estos al sablo post 10 minutoj. Hey Alex, ĉu vi vidis tiajn nekredeblajn magiajn spektaklojn en Ralo Valo festivalo? Kaj la homoj! La plej interesaj, ĉu ne? Yes, ja, esperantistoj ĉiam scias kiel krei bonan feston. Mi konsentas. Mi ŝategas esperantistan komunumon, eĉ se mi ne ĉiam komprenis, kion homoj diradis. Mi sentas, ke mi trovis tre specialajn homojn. Tre specialajn homojn. Ĉu vi pensas, ke Brian estas tre speciala homo? Mi ne scias. Mi malmulte parolis kun li persone. Kaj Ron? Vi ŝajnas esti magneto por tre specialaj homoj. Ili sekvus vin ĝis la fino de la mondo. Ĉesu. Mi tiom okupiĝis pri volontulado, mi eĉ ne havis tempon por personaj rilatoj. Mi ĝuis semajnon de volontulado kaj mi antaŭĝojas plentempe esti volontulo. Yes, volontulado. Bona novaĵo. Tejo ekhavis monon por dungi min en la sekvaj monatoj. Do ni estos Kolegoj! Do kion vi faros?
Mi estos kun ordiganto de volontuloi do iu sense via cefo, kai mi rilatos kun alia junularai organizoi. Ĉu aliaj junularaj organizoj similas al teo? No, ili certe ne frenesas kiel ni, sed jes, ankaŭ ili havas oficejoin kai renkontiĝojn kai volontuloin. Imagu, mi povus iri de organizo al organizo. Ne plu laboro al mi, nur eterna volontulado. Kaj kion vi planas fari poste? No, mi ne scias ĉu plu restas iu junulara organizo kie mi kaj volus kaj povus volontuli. Mi pensas ke nun estas tempo por fokusiĝi pri mi mem, sed mi devus lerni kiel fari tion. Sed vi ja povus volontuli por nejunularaj organizoj. Atento kion vi diras, Judith. Kion mi diras? Mi iam konis personon kiu estis volontulo dum sia tuta vivo. Do li spesis ĝin vojaĝante kaj helpante aliajn. Kaj ĉu vi scias kio okazis al tiu persono? Kio? Li mortis. Tio ne sonas tre amuze. Pardonu, mi ne intensis fari malbonan ŝercon. Se mi volas diri ke jes, volontulado estas bonega, sed ne forgesu prizorgi vin mem, ĉar via vivo ne estas senfina. Dankon pro la konsiloj, Alex. Mi memoros. Kaj nun, se vi ne kontraŭas, mi ŝatus iom dormi. Mia vojaĝo ĵus iĝis duoble pli longa kaj mi bezonas ripozi antaŭ ol ni alvenos al la tejo oficejo. Jes, ja, neniu problemo. Teo oficejo, mi vere scivolas kia ĝi estas. En la granda oficejo, nia dom kaj laborejo, al vi cantas ni consile, kaj vi vivos tre facile. Pošton legu per šablone, telefone, tui respondu per šablone, circulero comitate, cio iras automate. Ne tro zorgu pri estraro, restas nur por duonjaro, multe flugu al forumoj, repagitaj vojaĝumoj. Kiam fakte vi laboras, ĉu laboras? Viajn devojn vi ignoras, Faras ĉion kion petas, ili petas. Ĉiutage laboretas. En la granda oficejo, nia dom kaj laborejo, kafo pauzo en angulo. Jen la viv de volontulo. Ĉu vi sciis, ke en la pasinta kongreso Simon kaj Laura koramikiĝis? Do antaŭe ili ĉiam mokis unu la alian, sed dum la kongreso ili enamiĝis.
Kiaj belaĵoj povas okazi en Esperantujo? Kaj nun ili vojaĝas for de la tuta mondo ripozi en ia ligna domo. Kaj mi vidis unu paron en Esperanto teamo dum la Ralovala festialo, kio konis unu la alian, kaj tuj enamiĝis. Kiom belis. Pardonon, iu vokas min. Mi revenos baldaŭ. Alo? Kaj Ron, eble dum niaj vojaĝoj aŭ Ralovalo festivalo ankaŭ vi ekonis iun, kiu interesus vin? Do, mi konis unu belulinon, dum la festivalo mi ne povis koncentriĝi kaj labori, car ĉiam mi estis distrita, volante rigardi en ŝiaj hipnotaj bluaj okuloj. Do diru al mi, kia estas ŝia nomo? Ĉu mi konas ŝin? Kaj de kiu lando ŝi estas? Do, mi plej... Não. Desliga você. Eu também. Beijo. Ron, kun kiu vi ĉiam parolis per telefono? Ne zorgu. Ne gravas. Ne gravas? Mi ne komprenas pli de Atlantikajn, sed tio sonas ke vi parolis kun iu amanto. Ĉu ne gravas al vi diri mi amas vin? Ĉu vi havas koramikon, inon, iĉon? Kial vi neniam menciis tion, kaj kion pli vi kaŝas pri vi? Ne. Ŝi ne estas mia koramikino. Ni simple babilas multe kaj havas nedifinitan rilaton. Kaj fakte, nun mi ŝatas alian personon. Kaj mi ne plu volas kaŝi tion. Kiel vi povas ami unu la homo, sed samtempe diru la alien ke vi amas ŝin? Mi ne komprenas. Judith, kio vi pensas? Judith? Ron, ĉu vi estas pluramemulo? Ne vere. Almenaŭ ŝajnas al mi ke ne. Mi tute ne certas kion mi faru kun mia antaŭan rilaton aŭ kian laboron mi elektu, sed mi certas ke mi volas diri ion al vi, Judith. Hej, uloj. Kaj signorino? Ron, vi aspektas iom streĉita. Ĉu ĉio en ordo? Vidu, temas pri Judith, antaŭ Ron diros al vi, mi volas diru al mi, Klaus, kion vi planas fari post la kafopauzo? Vidis mi unue vin kun ŝildo laŭ la voj. Tra la mon vojaĝis ni kun granda ĝuo kaj ĝoj. En okuloj viaj laŭ mi reciprokas ŝat. Kaj se ne pro Brian ne estus nun jam rezultat. Ne konfesu vi nun, ke vi volas min pro am. Ĉu vi ĉiam volis pli ol nura akompan? Ĉar eĉ se mi ŝatas vin ja nur kiel amik. Kion devus fari mi en tiu polemik? Ho, neniu traktu vin per tiam malrespekt. Admirinda estas vi kun granda intelekt. Realiĝu paco laŭ la mia mondvizi. Tiel bela estos vivo kun mi kaj vi.
anco vi che vi voles min pro am. Ciu vi ciam volis pli ol nura acompan, char ec se mi shatas vin ja nur kiel amic. Kion devus fari ni en tia polemic? Mi ne estas nur premi en stulta ambatal. Voluntulo estas mi por propra ideal. En la teio domo nun laboros mi kun Klaus. Romantike klaĉi dum komuna kafapaus. Via vere flatas min per via am confess. Vi nenion volus pli ol mian am promess. Sed ec se mi ŝatas vin ja nur kiel amic, do amicoj restu ni sen plia polemic. Do, jen kaj littukoj, kaj bantukoj por vi du. Do jes, ŝajnas ke vi havas ĉion. Kaze se vi bezonas min, mi estos sube, do ĝis. Ni havas ĉion, kion ni bezonas. Multaj dankon pro Dankego, via dankego. gastigemo. Nedankinde, estas plezuro gastigi vin. Mi neniam supposis che mia unua tranocto per pasporta servo estus tia. Puno post insulto. Ne temas pri puno. Pripensu kaj vi ankaŭ konkludos, ke ĉi tie la plej bona solvo por nia situacio kun Judith. Kie du batalas neniu gajnas, ĉu ne? Mi ne eksciis, ke ĉe estas batalo. Mi estis malferma dum la komenco. Sed vi havas kromikinon. Sed mi ne komprenas. Elze kaj mi ne estas gekoramikoj. Ni estas... Mi ne scias exacte. Sed ankaŭ vi iris for. Kiro de kio? Mi lasis mian portempan laboraĉon, sed vi havas studi por fini. Belan laborpostelon, kaj mi certas, ke via Elze pensas, ke vi jam gekoramikoj. Eble ŝi eĉ esperas, ke vi fianĉiĝi. Mi envias tion. Vi scias? Ĉiam homoj diras tion al mi, ke mi jam havas ĉion, sed kio se ne estas tio, kion mi volas? Mi volas esplori la mondon, kiel vi kaj Judith. Vi havis vian ŝancon, sed vi ĉiam plendis pri la aŭto, pri la trajno, pri la deĵoro en la buso. Ne estis mia ideo deĵori dum la nokto aŭ preni la plej malmultkostan buson. Kara Ron, ĉu vi scias, kion mi malkovris en miaj jaroj de vojaĝantoj? La mondo estas granda. Ĉie estas pli da interesaj kaj belaj homoj. Kaj ĉiam estas io por plendi. Ekzemple, imagu iun interesan kaj belan homon. Mi eĉ ne bezonas imagi. Mi simple pensu pri Judith. Jes, ŝi ja estas speciala.
Eble 1,000,000, sed estas 4 miliardoj de virinoj en la mondo. Do eĉ 1,000,000 signifas ke ekzistas 4,000 tiaj virinoj. Estas pli da miraklo en nia mondo ol vi pensas, Ron. Kaj nun respondu. Ĉu vi vere ne kapablas pensi pri aliaj tiaj mirakloj? Yes, mia cara Else. Ŝi ja faras ĉion por mi, ŝi estas vere mirinda. Kaj kio estas vi por ŝi? Mi estas la plej granda stultulo. Mi ne perdu ŝin nur pro mia timo ligi min. Mi revenos hejmen morgaŭ al Else, kaj mi brakumos la belecon de ege proksime. Kaj venontfoje vojaĝemos kun ŝi kaj memorganizu. Vi certe ne plendos multe. Kaj kio pri vi? Kien vi iros? Vi ne havas inon, nek hejmon, nek laboron. Ĉu mi demandu en la advokata oficejo, ĉu ili havas iun postenon en la administrado? Ron, vi ne bezonas kompatis min. Mi ne bezonas tuj laborojn. Mi havas heredaĵojn. Do, kaj mi en la administrado, ne bone por mi, ne bone por la administrado. Sed se vi volas reveni, mi povas akompani vin. Mi ne malsalutis mian ex-kolegojn, kiam mi foriris la reparejo. Jes, mia aŭto. Mi devas repreni ĝin. Sed fakte poste mi apenaŭ uzos ĝin. La advokata oficejo donos al mi novan aŭton, kaj mia ĉefo persone malpermesis al mi montri iam ajn tiun malnovan aŭtaĵon al la klientoj. Kiel malrespekt al via ĉarma veturilo. Mi pensas, ke ĝia aĝo donas karakteron. Do eble vi volas havi ĝin? Mi ja ne bezonos ĝin. Ni faru tiel. Pagu por la riparoj kaj la reregistro, kaj ĝi povas esti via. Kaj mi povas vojaĝi libere, kaj porti kunvojaĝantojn. Dankon. Do, ĉu ni trovu la trajnon morgaŭ matene? Yes, morgaŭ matene. Kaj mi rakontos al vi, kiajn aventurojn tiu aŭto spertis dum sia longa vivo ĝis nun. Yes, la vivo estas plena de jam surprizoj. Mi iros al la festivalo kur inojn, kaj poste mi revenos kaj havos aŭton. Kaj amikon. Kaj amikon. Ni estas en la komenco de nia amikeco. Ni havos multaj aventuroj. Kaj nun, mi deziras al vi bonan nokton. Bonan nokton. Brian iris nun for, ne adiaŭis. Kaj Ron Holiakon eĉ ne diris ĝis. Jen mi, denove nur mi, sola en Voldom. Eku al nova viv, ĉar mi jam ekloĝis en Esperantujo. Petveturaj aventuraj pasis jam, volontulad mi pretiĝas por jar. Laborado kun loĝado kaj estrar, Deo donis taskojn al ni. Deo donis
daŭras tro da temp. Teo fuŝus en ŝi, kaj kion farus mi? Kaj Klaus, kafo en man, pigra labor stil. Voldom nun mia heim, ĉar mi estas la nova volonto. La petveturaj aventuroj pasis jam, volontulan mi pretiĝas por jar. Laborado, kunlaĝado kaj estrado, Teo donis celon al mi, Teo donis celon al mi. Jen petveturaj aventuroj jam finiĝis, do ni volas danki al Emerson kiel Ron, Dimitro kiel Brian, Siru kiel Alex, Delfeno kiel Klaus, Antoni kiel anoncisto, kaj Nelly kiel kontrolisto, Danae kiel festivalano, Cyril kiel busŝoforo, Auŝrine kiel gastiganto, kaj Severia kiel Judith. Ankaŭ ni dankas al muzikistoj Utku kun piano, Emerson kun gitaro, Gabriele kun violono, Cyril kun basgitaro, Rocio kun fluto. Ni dankas al dancistoj Atilio kaj Gabriele. Dankon al Giovanni kaj Alex por sontechniko. Dankon al Bizono por lumoj. Dankon al Gabon kaj Jordi por filmado. Kaj ni antaŭdankas al Benji kiu muntos. Dankon al Paula, Garano, Bizono kaj Nelly por rekvizitoj. Dankon al Rocio kaj Delfeno por reĝisorado. Dankon al Rocio, Josuo, Dimitro kaj Severia por skriptverkado. Dankon al Utku, Severia kaj Cyril por muzikverkado. Ankaŭ ni dankas al Galex kaj Niko por prunte donitaj muzikiloj. Fine ni dankas al ĉiuj kongresorganizantoj de Teo kaj Ilei. Dankon al EU por financado, kaj dankon al Teo por subteno, kaj ĉefe dankon al Carlos. Dankon al Carlos, kiu verkis kaj administris la projekton. Do bonan nokton kaj sukceson al la alia muzikala teamo.